Iyo lamak tingga di dusun, dak? Batua. Sejuk pemandangannyo tu. Sagalo sajuak sadoalah, yo. Sagalo sajuak sadoalah. Jadi, dak pai sawah ni lah ko? Ah, dak pai ni, lah baliak tadi. Lah baliak tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi dunsanak, Mimin kini lah tibo lo di Jorong Simpang Sawah Baliak, Nagari Koto Baru, Kecamatan Kubung, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Ha, jadi sanak, iko adalah sanak yang partamo Mimin kamari sanak, yo. Jadi, sakali kini kamari dulu. Ha, jadi mode apo pesonanyo di kampuang iko sanak? Ikuti Mimin sampai selesai. Lanjut, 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 lanjut. Mari kito mulai sanak yo, parjalanan kito di kampuang nan iko sanak yo. Ko di muko kito ado simpang ampek sanak yo. Ado ka kiri, ado luruih, ado ka kanan. Mimin tagak di siko yang luruih sanak yo. Jadi kito mamiliah kini ka arah yang kanan sanak yo. Mimin penasaran mode apo pesonanyo di dalam kampuang yang iko sanak yo. Kito mulai sajo parjalanan kito. Ha, ko. Mudah-mudahan kito banyak basuo jo warga di siko sanak yo. Mudah-mudahan lai dak bi pai sawah jo ka ladang, masyarakat siko sanak. Dan cuaca kini sanak, di siko musim ujan sanak yo. Kebetulan alhamdulillah, untuk kini hari lai dak ujan lah. Kalau lah sudah syuting Mimin ko ujan hari sanak dak baa dah. Kito lanjuik sanak. Ko ado pupus sanak. Ko mode urang sudah baralek deh sanak. Oh iyo. Sanak bilo baralek sanak? Kito lanjut ka muko sanak. Ado Honda lalu sanak ah. Hei. Assalamualaikum, Nek. Sadang mangan deh tu, Nek? Cuci pinggan. Cuci pinggan. Pinggan piriang itu ya, Nak? Ayo, mantap. Jorong apo namo siko? Jorong Simpang Sawah Baliak. Jorong Simpang Sawah Baliak, Nagari? Koto Baru. Nagari Koto Baru, Kecamatan Kubung, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia, Nak. Sudah baralek, betul, Nak? Iyo. Iyo, ya? Iyo. Iyo, iyo. Iyolah, izin dok caliak ka dalam ya, Ndeh. Ni. Oke, sanak, kito lanjuik ka dalam sanak ya. Tu. Mimin penasaran sanak, mode apo lo pesona di ujuang sinan nah. Yo ni, lanjut lo ni. Anak daro ka ya? Iyo, masih ado aponyo. Bainainyo di jari ya. Yo, lancar ni. Kito lanjuik sanak. Ko sanak. Jadi, sabalah suok kito sanak, padi di siko baru bara umua? 2 minggu lah kiro-kiro bade sanak, kalau padi tu tu. 2 minggu lah. Kalau kito caliak di sini lo sanak, banyak batang karambia, karambia. Tu lanjuik yo mari sanak ah. Lamak bana uta Mimin ko sanak. Kito lanjuik kamari ah. Sadang manga uda ko sanak ah. Assalamualaikum, Uda. Waalaikumsalam. Ko sadang manga Uda kini tu, Da? Ko aia tasumbek tu, Bang. Tasumbek? Iyo. Alah bara ari tasumbek tu? Alah jalang baralek ko lah. Jalang baralek, yo? Iyo. Uda ma pulai juo ndak? Ndak, Bang. Kanakan tadi. Oh, dah lah minantu siko, Bang. Oh, minantu situ. Iyo, lah lamo lo minantu kan. Woi, mantap, mantap, mantap. Iyo. Tu kakak ipar inyo ka baralek. Oh, weh. Tu iko jua apo barasian kini tu? Tu bantak samo basi, Bang. Bantak samo basi, di tasumbek aianyo, yo? Iyo. Tu lah ado, aponyo, perubahannyo di antak itu tu. Lai. Lai. Ah, sumangaik taruih, Da, yo. Yo. Mari kito lanjuikkan parjalanan kito di kampuang yang iko baliak, sanak, yo. Jadi, Mimin tadi bajanji ka dunsanak kasadoalahnyo, kito ka pai ka ujuang sinan, sanak, yo. Mode apo pesonanyo di kampuang iko nan paliang ujuang belok kiri ko. Eh, belok iyo, belok kiri di sanak. Lupo Mimin. Lah jauah ka lakang, sanak. Kito lansuang sajo ka muko lai. Tu. Jadi, tadi sanak, kito dari sinan, yo. Kito caliak ka balakang dulu, sanak, bukti kito bajalan tadi. Tadi kito dari sinan, sanak, dari video partamo, sanak, yo, Mimin dari sinan tadi, yo. Jauah. Dan kito lanjuikkan baliak ka muko, sanak. Sabalum kito lanjuik, sanak, mari kito badoa dulu, sanak, yo. Mudah-mudahan kapado dunsanak kito nan sadang manonton di channel YouTube Potek Dusun ko, sanak, semoga dalam keadaan sehat-sehat walafiat, dilancarkan rasakinyo oleh Allah Subhanahu wa Taala, umua panjang, rasaki murah, amin. Sudah tu, ciek lai sanak, kapado dunsanak kito nan masih bajuang di rumah sakik atau yang sadang sakik bagai, semoga sacapek diangkek panyakiknyo oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Sudah tu, ciek lai tambah sanak, yo, kapado dunsanak kito, batuak mi sanak, nan sadang bajuang lo mancari jodoh, baiak mancari laki, baiak mancari bini, semoga sacapeknyo basuo jo pasangannyo. Amin. Kito lanjuik dulu sanak, gadang ota Mimin sanak. Ah, ko ado ni sanak. Assalamualaikum, Uni. Waalaikumsalam. Iko sadang manga Uni, Uni? Iyo lamak tingga di dusun, dak? Batua. Sejuk pemandangannyo tu. Sagalo sajuak sadoalah, yo. Sagalo sajuak sadoalah. Jadi, dak pai sawah ni lah ko? Ah, dak pai, ni lah baliak tadi. Lah baliak tadi? Baliak tadi. Mantap, mantap. Ayo izin wak ciek caliak ka lakang ni. Lanjutkan. Jadi, jalan ko buntu tu baa tu? Ka pusaro terakhir, yo. Oh, ka pusaro terakhir, yo. Samo lah jo kehidupan, yo. Iyo, ka pusaro terakhir lah. Terakhir, yo. Yo ni, semangat selalu ni, yo. Oke, sanak, kito lah diagiah izin uleh Uni tu, sanak, yo. Kito lansuang se ka balakang. Tu, tu. Kalau manuruik Mimin, sanak, yo, baputa-puta, sudah tu bajalan-jalan, bapetualang di pedesaan ko, sanak, hal yang sangat menyenangkan bagi Mimin, sanak, yo. Masya Allah, sanak, mode ko lah, apo di siko, pemandangan di balakang kiro, sanak, yo. Ko tu ado sawah, sadang manghijau sawah, sanak, yo. Ah, tu ado lah pak-pak sadang mapo, sanak. Ko, wak tanyo tu, sanak, sadang manga pak-pak tu kiro-kiro lah. Lansuang se kito ka sinan. Mari ikuti Mimin sampai salasai, sanak, yo. Kawani Mimin baputa-puta di perkampuangan ko, sanak. Kito lansuang sajo ka baliau, sanak, yo. Assalamualaikum, Pak. Salam. Kito lansuang sajo tu. Jadi, sadang manga, Pak, Pak? Wah, mananam anak lado. Ah, lado apo namonyo tu, Pak? Wah, lado gadang, lado merah. Lado gadang, lado gadang. Ya. Lado merah. Ah, jadi anak kan Pak sadang mananam lado kini tu. Ya. Bara bulan nyo ka panen tu? Ampek, 3,5 bulan. 3,5 bulan, yo. Ya. Mantap, mantap, Pak, yo. Umua lah bara, Pak?